hétonot mare ítara drone loiyóre uggúa duwá lagatar maijjé dé héçe fañs fúa de só fúa foijjonto drone ottú air strike ókkol maijjé. Manúic drone foillá maijjé dé ibát mare manúic cíça cíça ói giyói, kessú zolor bútore, kessú hálor bútore, kessú gasór bútore, héndilla zikká fare ikká goilló goi manúic. Ziín niki maijjótti zibá maijjé híbat mare manúic tokriban 10-12 zon ódot mare cóhid ói giyói goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mor hozorot ókkol. Berehemir sáte dardanak moot diyé. Foillá córot mare manúic inore ki goijjé? Drone loiyóre, kemera loiyóre, drone ot mare zibá kemera asé, kemera íba loiyóre manúic hodún asé, manúic hon hon part ot mare asé, hon rohomor manúic asé, ítara guti drone ore urai, in beggún record ot mare loi. Yar fore ítara zibá niki drone or bútore duiyán drone asé, tinnán drone asé, ekkán drone óilde mal samana foóñsa de drone, arekkán drone asé dé ki blast gore dé, air strike gore dé ekkán drone, arekkán drone asé dé ki photo lo dé, capture gore dé photo ókkolor drone. Ítara duniyán use goijjé, ekkán use goijjé dé foillá córot mare manúic hodún asé, manúic héçe hon rohomor manúic asé, hon location ot mare yíanore capture goijjé. Yar fore second drone ziyán asé yíanore use goijjé. Second drone ot mare ki asé, mor bái ókkol, air strike asé. Ziín mare dé óile maincór jisimor hissá dót ówa no fa. Mane ki cúra cúra ói zagói, mor hozorot ókkol. Assalamu alaikum, fúinno né? Ítarar plan beggún hondilla plan gorí giyé, Mongdure báñgi di félai, Mongdure báñgi di félai, ham fúrai giyé. Ziyán contract loiyóre goijjé, Mongdu báñgi giyé fúrai giyé. Mongdu mazé, Mongdure báñgi bolla zendilla gorí uggúa plan goijjé, contract loiyé, contract céc ói giyé goi, yá tuáñra dehá, tuáñra tuáñra mara no foribó. Clip yián fúniyóre, group or bái yián, baki gún tuáñra hoó, tuáñra báfi só. Ítara hondilla contract goríyóre gil Bormar military loiyóre. Bormar military hondilla contract, ítara contract or fuain. Ítara ze RSO hoór, ziín niki Rohingya Army hoór, Arakan Rohingya Army hoór, Nobisonor fuain hoór, iín hondilla gorí contract goríyóre, Bormar military loiyóre gil de yián tuáñra nize baze báfi só. Yá ham zettót fúrai giyé, hoóde tuáñra dehá. Jihadot zade iín to firi ai fare niki, jihador mani hondilla? Direct order no loi jihadot gile noile to mora foribó, noile zita foribó. Zitiyóre gazi ói aiba, jihador mazé gazi ói aiba, noile to eçe mori zaiba, yián to. Zetará jihadot zaiyóre, jihadot firi de, ítara lab loiyóre, óde óde kotolor dase hukum to. Jihad goitto gile, ítara hoitó to eçe jihad goitto gile, koumore basaite giyé, goriya ki or, tuáñra dehá. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taalar fazal karam loiyóre onorar muúntu kessú emergency update reports loiyóre aiccóm. Aziyar part ot mare 425 nombor part, 425 nombor part. Aziyar gán mor bái ókkol Rohingyar Karbalar din. Rohingyar Karbalar din goda haliya 5 tarik, 6 tarik. 5 tarik 8 mac, 6 tarik 8 mac. Onora añára kessú lac dekí, kessú lac nidekí. Añára goda haliyar part ot mare buzí faijjílam de 100 foijjonto Rohingya kemma goríyore cóhid óiye, yían añára andaz goijjílam. Héçe bura, juwan, gura, mailafuain, endilla mane ki dud há de bacca, ma, beca beci cóhid óiye, hínti añára andaz goijjílam de 100. Aziya fura jankari loiyóre mor bái ókkol onorar muúntu pec gorír, total hodún Rohingya cóhid gorí félaiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah subhanahu wa taala zínor zoriya, zínor zoriya añárar mozlum ókkol cóhid óiye, duniyatti albeda ói giyé goi, Allah pake ítarare zara guide goijjé, zara maijjé, fottí zonore Allah pake fura duniyat mare asé de insanor muúntu Allah pake bisar gorí dok. Amin. Allah pake ítarare soktottú sokto saza ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Mor bái ókkol, ei dui dinor bútore 5 tarik, 6 tarikot mare Moge Rohingyar uore genocide arekbar cúru goijjé. Yían mare onora kéyal asé, Butidongot mare házar der házar Rohingyare ek thaimot mari, iskulor bútore golai, bodda air strike mari, cót cót Rohingya ókkolore cóhid goijje, gorí moidanot, ziín dái goi inore moidanot, héndilla famot, héndilla aró kessú gór ókkolótti nili nofaré fán gór ókkolót mare oin diyóre héçe Butidongot mare hodún manúic cóhid goijje. Same genocide ibá military loiyóre, Mog loiyóre, miliyóre, Rohingya ókkolore 2012 lóti 16-17 mare ekbar goijje. Ibát mare yó Rohingya ókkolor lac Arkanor zobinot mare en ekkán zaga nái Rohingya ókkolor lac fori no táke de. Hár zagat mare Rohingya ókkolor lac, yar fore yó, yar fore abbar maijje maijje hodún Rohingya ókkolore dóri dóriyóre tara detentionot mare dhali diye, tarar apuna hamot mare use gorer, tara jasusot mare use gorer, tabbet mare use gorer, Rohingya ókkolor hélaf use gorer. Aró yar fore hodún Rohingya ókkolore tara use gorí no faronor zoriya, ziínor zoriya tarallai keñça boni táke, tarallai musibot boni táke, hítarare zane cóhid gorí félaiye. Mor hozorot ól, e Butidongor mamala ibá baade Rohingya ókkolore tura tura gorí luza luzaiyóre militaryr muúntu di héçe yó cóhid gorí félaiye. Ar kessú tara nize baze nazar di tarare cóhid gorí félaiye. Ar kessú tarar hamot mare zobordosti family ókkolore kidnap gorí baade héndilla tarar controlot mare raikké. Yar fore mor hozorot ól Rohingya ókkolor bóinain ókkol loi, nojowan bóinain ókkol loi, tarar jisimor sáte najayez faida ókkol tuille, ar nojowan fuain ókkol loiyóre faida ókkol tuille, militaryr lara ibát mare, balke Rohingya ókkolor mal, sompotti, cúna, candi, foicá hori, iínore zobordosti goríyore hariyóre loi zaiyegói. Mor hozorot ól, yá 5 tarík, 6 taríkot mare Rohingyar uore genocide keéngoríyore goijjé, Mongdo, Mongnifara, ziyán niki zaga asé, yíanot mare 5 taríkor din, 6 taríkor din manúic ókkol Bangladecór ekule zabilla boriyóre, héndilla diyar uzu aiccé, aiyóre zomme takriban zaga yíanot mare 500 foijjonto, yáto 500 ottú boro bec manúic, hókkan farar manúic aiyóre zaga yíanot mare zoma óiye. Héçe honó beggún morotfuain no, ar beggún mailafuain no, héçe mor hozorot ól masum bacca ókkol asé, ek familyttú fañs zon asé de asé, ek familyttú dui zon asé de asé, dulonor bacca asé, mor báiyain ól. Toi bút hom, héndilla bari bari luzam foribó de hísafe, tara zaga yíanot mare zoma óiye, tara yían hoi no fare de ki, tarar ahéri din zaga yían, tarar ahéri sofor, bel ziyán dekí tara din yíanot mare, din yían ahéri din tarallai bel yían ahéri bel, itara hoi no fare, moot, mor báiyain ól, moot hóde ibá, insane duiyán cisore no deké, ekkán cis óiye de mor hozorot ól, rizik, insan rizikor fisali dure, lekin insanore rizike lora. Insan dusra cis no deké, moot, insan mootottú beci dure dure, yar fore yó moot insanor korib gure. Mor báiyain ól, e duniyan cis dahá no za de cis. Rizik yó dahá no za, moot yó dahá no za. Iín acanak tuáñr tokdirot asé de óile tuñí hámaka cis yían, rizik yían tuñí faiba, yar fore tuáñr tokdiror mare faisala ói giyé moot, edin tuáñr moot. Mootor bútore dui rohomor moot. Ek rohomor moot óiye de asani moot, izzotor moot, cóhidir moot, high level asé mootor bútore. Yar fore arek rohomor moot, beizzotor moot, zalilor moot, mor hozorot ól. Yían mare buzá zadde, zedún Rohingya ókkol bekosur 2012 lóti cóhid óiye, iín beggún izzotor moot, iínor gín asani moot, iín cóhidi moot, mor hozorot ól. Balke onora añárar nozoriyat mare ítara nái de, lekin hítara zinda. Yallai Rosul sallallahu alaihi wasallamor formanot mare asé de ki, hóde añár ummotor bútore yáto fanit mare dhufi mori giyé goi, yáto kotol gorí félaiye, yáto warot mare attack óiye, yáto blast ói bade cóhid ói giyé goi, ítara zinda, ítara cóhid. Toi buzá zar mor hozorot ól. Toi zedún Rohingya ókkol cóhid óiye, iín beggún cóhid, iín moijjé de no mor báiyain ól. Lekin Allah subhanahu wa taala tarare tinnán en en monzilottú par gorí félaiye, ekkán monzil ziyé ocántit onora añára raite dinot mare así, yíanottú tara par ói giyé goi. Dui lombor, tara ze moot fottí zonottú mootor fiyala hám foribó. Bismillahir Rahmanir Rahim, kullu nafsin zaiqatul maut. Fottí jandarottú mootor fiyala hám foribó. Onora añára mootor fiyala no hái aijjó, ítara mootor fiyala hái félaiye. Tin lombor, mor hozorot ól, ítarar ziyán niki sowal asé, koborot mare, tuñí caiye doriyat mare, caiye zeçé óiba, tuáñre Allah taala dubara zinda goríbo, ódode sowal gorá faibó. Tuáñr Rob honnúa, tuáñr din ki din, tuáñr nobi honnúa. Ítara yíanottú yó far ói giyói, mor hozorot ól. Ítalla manúic ín bicí kúckismot. Ehón añára kiyólla, añára hon hálotot así? Aññí bála, tuñí bála, yián tuñí edde aññí hoói fari diri. Aññí edde tuñí hoói fari diri yián. Tuáñr edde añáre banaiyé dé malike hoói faredde óile na. Malike fáisala goredde óile na, tuáñr edde añár hoói fara yiánoré. Toi hétonar mazé tuñí edde aññí kamiyabi, mor báiyain ól. Toi manúic ín beggún ehón tinnán cizottú azad ói giyói. Lekin manúic ínoré berehemir sáte dardanak moot diyé. Foilla cúrut mazé manúic ínoré ki goijjé? Drone loiyóre, kamera loiyóre, drone ot mazé zibá kamera asé, kamera íba loiyóre, manúic hodún asé, manúic hon hon part ot mazé asé, hon rokomor manúic asé, ítara gutí drone ore urai, ín beggún record ot mazé loi. Yar fore ítara zibá niki drone or bútore duiyán drone asé, tinnán drone asé, ekkán drone óilde mal samana foóñsa de drone, arekkán drone asé de ki blast gore de, air strike gore de ekkán drone, arekkán drone asé de ki photo lo de, capture gore de photo ókkolor drone. Ítara duniyán use goijjé, ekkán use goijjé de foilla cúrut mazé manúic hodún asé, manúic héçe hon rokomor manúic asé, hon location or mazé yiánoré capture goijjé. Yar fore second drone ziyán asé, yiánoré use goijjé. Second drone ot mazé ki asé, mor báiyain ól, air strike asé. Ziín mare de óile maincór jisimor hissá dót ówa no fa. Mane ki cúra cúra ói zagói, mor hozorot ól. Yián mazé Moge ze drone ókkol use gorer aziya Butidongor mamala lóti aij foijjonto. Onora hoi faro. Kiyólla aziya mor hozorot ól ítara kuwot zuraiyé, tara aziya, tarar bútore sílomu ettefak asé Mogor bútore, tara aziya hár ekkán cisor mazé ek awasot mazé táke. Aziya añárar koumor bútore tonzim bicí ói giyói, koum divide ói giyói. Aziya añára honó ekkán jinis zurai no fari, balke zangán de de cis yián zurai faijjí de. Zulum hái fara fala de cis yiánoré zurai faijjí de. Aziya añára yó zodi tarar nani kuwot banaitan, aziya añára yó zodi aziya taratte asé de saman egin toiyari goittán, aziya añára yó tarare takra di faittán ki no faittán, wapesi karwai gorí faittán ki no faittán? Bilkul faittán. Lekin añára cis eginottú wakif gafil ói táki. Bilkul ere bútore, añárar bútore beca beci hosori ókkol asé, hosori ín aziya no, 70 bosór foijjonto hosori egin añárar baf dada, por dada, generation by generation e golot ín gorí aiyé de yíanolla aziya ei notiza añára onorar uore aiyóre foóñiccé goi. Golti egin ítara kiyólla goijjé, añára yó gorí hoiyóre gorat asé, mor báiyain ól. Allah subhanahu wa taalar wada óiye tamam duniyar musolman, Bangladec Rohingya, Arkanor zobinor Rohingya, Bangladecor musolman, héndilla Hindustanor musolman, zuban forok, culture forok, hotá forok, torika forok, gaa samra forok, elomot forok, hár ekkán jinis forok. Lekin ekkán cis forok no, ziyán niki dini Islam. Islam hoó de íba beggún bái bái. Lekin añárar bútore forok cis yián, yiánolla aziya añárar ei obosta, ei halot, zedún manúic zan diyé, cahádat faiyé, ínor zimmadar añára, mor hozorot ól. Ínor zimmadar añára. Kal kiyamotor din zedún manúic cóhid óiye, ínor babote añáttu yó, tuáñrattu yó fusár goríbou. Agar juab táke de óile onora comment ot mazé hoi aiba. Lekin duniya yián Allah subhanahu wa taala hísabolla banaiyé de no, yián mehnotolla banaiyé de. Hísabolla banaiyé de, ahératore day of judgment, ze tarikot mazé sirif Allah subhanahu wa taalar kanun solibó de, mor báiyain ól. Din yiánor mazé fottí zonotte hísab don foribó. Aziya hodún manúic cahádat far, zaré toufik diyé Allah pake, ze cisor toufik diyé, fottí zonotte cis yiánor hísab malikor muúntu don foribó, mor báiyain ól. Yar fore tui mor hozorot ól, ei Mog zalim egine drone, ziyán second drone asé, yián loi attack goríyore aziya hodún manúic mari félaiye, manúic kuccu acá loiyore boi táke, bút aibó, ai bade mane ki fucá hori diyé ói giyói goi, tara ókkole zaibi gilla Bangladecor ekule. Hétonot mazé ítara drone loiyore uggúa duwá lagatar maijjé de héçe 500 de 100 foijjonto drone ottú air strike ókkol maijjé. Manúic drone foilla maijjé de ibár mazé manúic círa cíta ói giyói goi, kuccu zolor bútore, kuccu hálor bútore, kuccu gasor bútore, héndilla zikká fare ikká goilló goi manúic. Ziín niki maijjottú zibá maijjé híbar mazé manúic tokriban 10-12 zon ódot mazé cóhid ói giyói goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mor hozorot ól. Ín hoóite furai zargói de, mor báiyain ól, tuáñr hátot mazé tuñí añár bois yián fúnot dóile tuáñr hátot tuñí sóri loiyore haçi só, tuáñrttú hondilla toklif laibo. Aziya air strike maron hoó de drone loiyore, mor báiyain ól, gar jisimor híssa kuare ki ói dibe, cúra cúra ói dibe, mor báiyain ól. Héndilla zulum gorí berehemir moot aziya kafer íne diyé, aziya tara sílomor zoriya, tara kuwot zuranor zoriya, aziya añára, mor báiyain ól, kuwot zurai de sirif ek báiye arek báiyore dahá bille aziya añára ek bái ekkán platform ot mazé, duwá bái ekkán platform ot mazé añára boi no farer, ekkán hotár uore ai no farer, aziya tará só. E dugun zan loiyé de Rohingya ókkolor honodin tará cíkayot goijjé né, tará aníyore koumor muúntu nam hamaiyé né, añára e dugun zan maijjé Rohingya hoiyóre tará dahái né. Aziya añára kiyólla, añára uggúa Mog mailleyó, uggúa military mailleyó, duniyar muúntu cis yíanoré furan ók, noiya ók, cis yíanoré añára highlight gorí, mor báiyain ól. Yar fore yían rakó, yían bade de ek bái ar ek báire mari de yíanoré aró social mediar mazé ki competition gorí, mor báiyain ól, zita ziti diya aró, mor hozorot ól. Ar balke mailafuain, morotfuain, juwan, bura, fottí zone mane ki izzotor nilam der aziya. Añárar bútore cis yían nái, silom yían nái, tarár bútore silom yían asé, yíanolla tará aziya só, mor báiyain ól, añárar uore faida tuli farer. Aziya añárar théngottú zobin loi félai faijje tará, aziya añárar zan riyó loi farer. Kiyólla añára job tok ke silom no óiyon, tob tok ke tará añárare maribó, añárattú zan dom foribó. Yían óilde confirm. Allah taala hoó de ki, tuáñra hókkor awaz tuló, tuáñra buzdil ói no tákiyo, tuáñra awaz tuló, tuáñra tíyo, hókkolla tíyo, hókkolla loro. Aziya Bangladecor mesal lo, onora Bangladecor mazé só, 4 lak foijjonto aziya student e ki goijjé? Dhakar mazé kuare fura mane ki jhanda loiyóre goille goi, mootore no bafe tará. Dhakar bútore zehón goille goi Prime Minister Sheikh Hasina, hétonor mazé zibá ahéri lecture don fore, ibá dua di no fare. Tar army re chief ore hoó de ki fire gor, tore full power diya giyé, lekin añí fire gorí no fari, edún maincór zan loi no fari. Yían tore mane ki 57 minute, 1 gonta foijjonto tore time diyum, tui inti rowana ói za goi. Beggún bondobos gorí diya, ahéri lecture uddá di no fare, zagom foijjé, mor báiyain ól. Kiyólla ítara silom, ítarar ettefak cis yían buzáibella buli hoiddé, mor báiyain ól. Aziya 4 lak zan zaile zagói. Híndilla fulic ókkolore, híndilla Sheikh Hasina sorkaror department or fulic ókkolore, híndilla rosi loi lotkaiyóre, holla nisor mikká di, théngor mikká di lotkai lotkaiyóre duniyar muúntu dahár. Kiyólla, ze niki wotonor sáte goddari goríbi, public or sáte goddari goríbi, ítar sáza yían óibo de yían. Aziya añárar koumor bútore ettefak hótom óiye goi, mor báiyain ól. Añárar koumor bútore sirif ettefak hótom óiye goi, sirif Mong Timu añárar bútore aiyé goi. Zehón añára ettefakore hótom goijjí, na ettefak añárar bútore goli aiyé goi, mor hozorot ól. Tuñí zehón imanor mehénnot eri di félaiba, tuáñtte beimanor mehénnot goram foribó. Tuñí zehón imanor mehénnot goríba, tuáñtte beimanor mehénnot hótom ói zaibo goi. Yían óilde confirm, mor hozorot ól. Aziya iín añárar amol, añárar notija ókkol, mor báiyain ól. Moge maijjé de ibár mazé híndilla Rohingya ókkol yían mazé 10-20 zon foijjonto yían mazé cóhid ói giyé goi, ar kessú círa cíta ói giyé. Yar fore lagatar uggúa bade uggúa, uggúa bade uggúa, ziyót ziyót zar yían mazé maijjé de Rohingya ókkol, mor báiyain ól. Tokriban 306 zon foijjonto duniyattú hámicalla giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mor báiyain ól. Ére gura masum hodún, bura hodún, juwan hodún, aijjó clear añára report no fai, mor báiyain ól. Iín direct ei zagat mazé óiye de híndilla koribor báiyain de hóbor iín zanar de, mor báiyain ól. Aziya 300or uore Rohingya 2 dinor bútore cóhid gorí félaiye Mog bagiye. Goijjé goijjé aró ki hoór, añára no mari ítarare, ítarar media ókkolor mazé propaganda ókkol félar de, añárar hélaf hotá hoór de. Mor báiyain ól, iín kanunor hélaf, war crime or bútore iín Rohingyar zanore keéngorí ore lor, mor báiyain ól. Kiyólla Rohingya ókkolore mari farer de, kiyólla Rohingya ókkolor zan loi farer de, fottí din Rohingya kiyólla zulum hár de. Wajá ki? Rohingyar bútore silom nái de yíanolla, Rohingyar bútore ettefak nái de yíanolla, Rohingyar bútore gairot nái de yíanolla, Rohingyar bútore kucíc nái de yíanolla. Sirif reason yían ekkán, mor báiyain ól. Aziya kuffar, aziya munafik, fasik, fajer ókkol aziya hoddúr kuwot zuraiye, aziya kuwot zuraiye zuraiye tará aziya dahár challenge gorer aziya. Añárattú ki nái niki, mor báiyain ól? Añárar mordani hótom ói giyé niki? Añárar takot hótom ói giyé niki? Añárar iman hótom ói giyé niki, mor báiyain ól? Allah taala imandaror sáte noni wada goijjé de, aziya añárar iman hoçé giyé goi, mor báiyain ól? Tokriban beci Rohingya ókkol cóhid ói giyé goi. Dua gorí Allah pake tarare, Allah pake cóhidor doroja ata gorok, tarar fura zindigir gunare maf ata gorok, tarar family re sobor ata gorok, mor báiyain ól. Índilla mamala ókkol aiyé de, híndilla mane ki kuccú lac Bangladecor hékule dofon óiye goi de yían zana zar, mor báiyain ól, hóborot mazé. Tokriban Bangladecor hékule mailafua dui zon, gura bacca uggúa, híndilla boro háñt zon foijjonto lac faiyé de yían zana zar Bangladecor hékule, mor báiyain ól. Aró mane ki kuccú lac ekule, diyar ekule lok fa zai, ar kuccú jongolor bútore, ar kuccú híndilla mane ki háli zagat mazé, híndilla moidan zagat mazé, famor bútore híndilla beci manúic ókkol, Rohingya ókkol, masum saiba né, juwan saiba né, boin saiba né, héçe bútore híndilla dóco óiye de dahá zar, zibar hátot mazé góror habos asé. E halotot cóhid óiye de dahá zar, mor báiyain ól, foran fári zaibo, bordac gorí no fariba onora. Onorattú zodi ecók video saito mone hoó de óile añí link, group or link ede diyum, onora link yíanot mazé join óiba. Arekbar onorare fottí zon joma ói aiyé de óile ítarare incállah video ín beggún daháiyum. Añárar maa boin ókkolore keéngorí zulum goijjé de, masum ókkolore keéngorí zulum goijjé de, zulum gorí bade de aziya tará ki hoór, añára no mari, añárar cáno mazé propaganda ókkol félar hoiyére tará aró elan gorér, mor báiyain ól. Aró balki añárar koumor bútore himmot dibo de, zagat mare hóde no, Mok aigiyói, Mok goille gai hóde, cúi sar ere hóde, Sina Fattori kettó hóde, Mok sari mikká aigiyói goi, índala dok didi, dok didi, Rohingya ókkolor himmot ore hótom gorí felaiyé. Mor báin ókkol, inor zimmadar honnúa aziya? Inor zimmadar añára fottí zon tamacá sai táki aziya, añára Bangladecót mara asé aziya 12 lak, aziya Bárot decót mara asé aziya fottí zone zubanor leccar der de mor báin ókkol, hákikor leccar no der mor báin ókkol. Uggúa bak, zibá niki fotót mare bak asé, ibáre honikka no dora mor báin ókkol. Hákikot bakore dora de aziya añára fotór Rohingya, fotór zubanor hotá hoidde mor báin ókkol, zinor hono asór no aziya. Añáratte hákikot, hákikot gorí dahán foribo. Aziya añáratte ki Rohingya nai de, aziya añáratte ki nojowan nai de, fighter nai de, añáratte himmot ola ókkol nai de? Sirif himmot otónot mara aiyé de bái, uggúa ar uggúare attack gorán fore dile hétonot mara himmot ai zagói de, ar uggúar goltire dóri bile hétonot mara himmot ai zagói de, koumore lutai bile himmot ai zagói de mor báin ókkol. Aziya koumor sáte ki ór, óite fare Allah taala falda bodoli dit fare. Tarar bari aziya aidda háli añár bari, tuáñr bari ói no fare né. Etolla mor hozorot ókkol, beci Rohingya ókkol cóhid ói giyói goi mor báin ókkol, héçe bútore guñça family ujuri giyói goi, guñça ek góror mare sair zon, dui zon, tin zon. Honikka communication nai mor báin ókkol. Beci báin de fusár gorer, sar, añárar family ókkol asé, sar, añár bái uggúar hóbor no far, sar, añár boin uggúar hóbor no far, uggúa juwan maila fua 15 bosór óibo de, fulor nani, aijjó duniyat tita meça ni deki. Íba yó tuwai no far, aró házar házar boinain ókkol mor báin ókkol. Aziya añára apuna mostit fori giyói, duniyabir nicát fori gilam goi, duniyabir ayecit fori gilam goi, kengori añára kengori woton loiyum? Aziya kuffar, kafer, fasek kengori woton ore hásil gorer aziya, kengori bodola lor aziya tara añárar garwarati? Aziya tuñí edde añí ki goillam nizor wotonor lai? Ayecit fori bade hárami zindigi gori gori ore, aziya ar zonor tomul laga laga ar zonore mane ki thes mari mari ore zindigi zar goi mor báin ókkol. Aziya añárar ma boin ókkolor sáte aziya ki mamela ókkol? Walla gori hoidde kal kiyamotor din attiyo onar attiyo juwab don foribo. Agor zodi cis eginor babote zodi tuñí edde añí sirif zuban no, zubanor modot zorur no, honor woktot mara aziya Bangladecor inde 12 lak Rohingya ki gorer de ede? 1 lak Rohingya zodi agor zodi Arkanor zobinor mare Sheikh Hasinare zindala niki háli háte duraiye, hindala durai no faitto ne? Hore ki gori Rohingyar gairot? Zatta kol walla billa tilla mor báin ókkol hotá yián ekkore liki rakó, habos rake dole, zatta kol añára maroiya no boni, zeta kal añára maroiya no boni, eta kal añára nizor mar ibátti nizor no faiyum, nizor woton wapes no faiyum. Zedin maroiya boniyum, hedin malike añárare modot goribo de. Job tak te maroiya no moriyum, maroiya no boniyum, marhoiya boniyum, malikor hono modot añára no faiyum. Yián tuáñra liki rakó habos. Kiyólla añára marhoiya koum, añára begairot forafaloiya koum. Aziya añár ma boin ókkolor sáte aziya tuáñra añára Bárot decót mara ayecit mare fori gilam goi de. Aziya ekkán drone ekkán kini dibillai, aziya añárar mane ki drone mare, hindala mane ki hátiyar kini dibillai, hindala hono ekkán jinisot mare aziya añára ki toiyari goijjí? Toi lasot mare añárar sáte mamela egin ódde re mor báin ókkol. Zan giyé de egin hon, hé, mor báin ókkol, zubaniyo añárar, nature yo añárar, mor báin ókkol, Rohingya zatiyo añárar, Islamiyo same mor báin ókkol. Inor cánor mare hisab no goribo Allah pake. Hodún manúic duniyattú cóhid ói giyói mor báin ókkol. Aró hodún Rohingya ókkolore mari félaiye, onora hoi no faro niki? Tarfore yó zar leccar tete dede óile mor báin ókkol, wotonot mare hone zaibo fight goitto? Tuáñr gán tuñí hoi zar goi, añár gán añí hoi zar goi. E hoi zai goi fariyum de, itara hoi faijje, ducmone hoi faijje, itara sirif gale, gal gán asé de, itarar ham nai, itara ducmone fottí din gori farer de añárar sáte. Mor báin ókkol, ehón hotá hoito mone hoó de ki, RSO, RSO iba zaga inot mare fura active ot mare accíl, kiyólla accíl de, itarar plan uddá Rohingyare dhahaiti gori billai, Rohingyare lutmat gori billai, lutmat gori bade ehón tara giyói goi, Mongdore borbad gori di bade. Aziya zaga iyanot mare ARSA re tara golto no de, ARSA uttoror side ot mare aziya tara aró balke ARSA loi añára loi mili de ingo hode en hoiyóre aziya hodún koumor monti aziya ek lombor ducmon ói dibo de mor báin ókkol Mog Rohingya ókkolor, dui lombor ducmon ói dibo de RSO mor báin ókkol. E RSO zoriya aziya hon mamala óiyore foóñiccé goi onora só, onorare iyotte añí duiyan agote añí voice funai mor hozorot ókkol, e duiyan voice onora funiso. Assalamu alaikum, fúinno né? Itarar plan beggún hondilla plan gorí ore giyé Mongdure báñgi di félai, Mongdure báñgi di félai, añára ham fúrai giyé. Ziyán contract loi ore goijjé, Mongdu báñgi giyé fúrai giyé. Mongdu mazé, Mongdure báñgi bolla zendilla gorí uggúa plan goijjé, contract loiyé, contract céc ói giyé goi, yá tuáñra dehá giyé. Tuáñra mara no foribó. Clip yián fúniyóre, gurúfor bái yián, baki gún tuáñra hoó, tuáñra báfi só. Ítara hondilla contract goríyore giíl Bormar military loiyóre. Bormar military hondilla contract, ítara contract or fuain. Ítara ze RSO hoór, ziín niki Rohingya Army hoór, Arakan Rohingya Army hoór, Nobi Hussenor fuain hoór, iín hondilla gorí contract goríyore, Bormar military loiyóre giíl de yián tuáñra nize baze báfi so. Yá ham zettót fúrai giyé, hoóde tuáñra deéiyo. Jihadot zade iín to firi ai fare niki, jihador maáni hondilla? Direct order no, no, jihadot gile noóile tottú mora foribó, noóile zita foribó. Zitiyóre gazi ói aiba, jihador mazé gazi ói aiba, noóile tuñí eçé mori zaiba, yián to. Zetará jihadot zaiyóre, jihadot firi de, ítara lab loiyóre, óde óde kotolor dase hukum to. Jihad goitto gile, ítara hoitó to eçé de jihad goitto gile de, koumore basaite giyé gorí ki ór, tuáñra deéiyo. Mor hozorot ól, onora buaise duniyan fúinno, duiyan hotá hoi akére hotá hoiyére fúrai diyún, beci ocánti lager mor báiyain ól koumor hálot. Onora ocánti de no, añára yó ocánti mor báiyain ól, añára ocánti de no, fura duniyar musolman ocántit more. Bolke aziya oinno zat Rohingya no, oinno musolman foijjonto añárar koumolla sukor faní falar mor báiyain ól. Tarfore yó añárar koumor bútore koumore koumolla sukor faní fala de, koumore koume muhábbot gore de, yián koumor bútore nái. Allah no gorok, mor hozorot ól, añí yián beci dhorai. Agor tuñí edde añí zodi, agor zodi endilla ekká goçé sain gorí ei hálotot tái zagi de óile, Allah no gorok, Allah no gorok, mor báiyain ól, dec zodi Mogor hátot zaibo de yián guarantee. Kiyólla añára zodi kucíc no gorí de, kucíc gorí tán añára bout kuwot zora faittám, bout age zagi faittám. Ítara maijjé añára mari no farir. Ítara maroiya boinné añára mar hóiya boinní. Ítara magoiya boinné añára doiya boinní. Ítara mane ki haroiya boinné añára mane ki eri doiya boinní. Onora buzí faror. Yián hoito mone hoór mor báiyain ól. Aziya ARSA ai no farer, fight ibát mare kiyólla. ARSA kiyólla goli no farer. E RSO sari mikkátti goli baade Mogore no der, military re no der, sari mikkátti diya. Noóile aziya ARSA ye saito, bout kessú gorí no faito. Burai beggún tará goríbo, tarár matár uore tuli dibo. Ítalla koumor bútore asé de group ibá, beci khotornak group, dui lombor group, zibá niki RSO. Ibá jab tak ke táibo mor báiyain ól Rohingya fottí din indala, indala zaibo de añára Rohingya. Ítalla ehónor boktot mare koumottí saccai sinam foribo, saccair foti sát dom foribo. Sóiyi ki de yián. Aziya mor báiyain ól ítarar hotá dóri dóri hodún maincé ARSAr fuaindóre na faní dito, na hána dito, balke aró laga dito. Hodún zulum ókkol gorá baito. Mor báiyain ól, tuáñr rakawal gorédde maincóre zodi tuñí zulum goródde óile tuáñra rakawal goríbo né, ó báiyain ól? No goríbo to. Ítalla Allar uore eri dilam, mamala yián Allah be clear goríbo. Ar añára kessú no dekír, sóiyi edde golot ar añára ar no hoiyún koumore hoite hoite gola fúai giyé goi. Aziya Tongke zalor last hotá yián onoráre hoiyóre añí céc gorír. Bangladecor mesal lo onora. Bangladecot mare aziya keén goijjé de public, publicor power ki de yián. Aziya homgán añára 60 lak Rohingyat mare, Bangladecot mare 12 lak Rohingya, Arkanot mare 6 lak. Aziya 18 lak Rohingya eçe asé, híntu añára 2 lak, 3 lak, 4 lak uá manúic, hé, bana borderot zaile ar rukí faribó né? Hodún mari faribó? Hé, mor báiyain ól, Bangladecor mesal loi. Aziya tará duibara decore sádin goijjé de mor báiyain ól. Tuáñra añárar bútore munafik am ói giyé goi, fasek am ói giyé, fajer am ói giyé, mor hozorot ól. Haram hoiya, najaizor zindigi goróiya, ayacit goróiya. Añárattú kittú decor muhábbot laibo hosé? Koumor muhábbot hoçé añárar bútore? Wotonor muhábbot hoçé? Añárar bútore malikor muhábbot nai de óile wotonore keéngorí muhábbot goríyum? Zar bútore malikor muhábbot nai táibo, íte keéngorí wotonor muhábbot goríya bonibo? Ze wotonor muhábbot no goríbo, íte keéngorí koumor muhábbot goríbo hosé? Ítalla mor báiyain ól, iín óilde mor báiyain ól, Mongni farat mare, yar fore Sinafatti zaga iínot mare aijjó Mog no aiyé, lekin ítara ziín niki attack goijjé, iín drone loiyére, beca beci añárar Rohingya ókkol cóhid ói giyé goi, mor hozorot ól. Toi Allah taala zedún Rohingya ókkol bekosur zan giyé goi, iín beggúnore Allah taala kobul gorí, Arkanor zobinore sádin gorí dók, Arkanor Rohingya ókkolore ettefak ó billai toufik dók. Amin ya rabbal alamin. Allah pake añára beggúnore kholus touba goríyore harami zindigittí, najaizor zindigittí, fasek, fajer, munafiki zindigittí Allah pake kholus zindigi goríbillai, halali zindigi goríbillai, pakiza zindigi goríbillai kobul ata formok, toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Onorar bái Shobbir Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.